Bulisa emveni kwemini nje singlo mkhosi wabantu abatsha bale nkonzo yasewisile. Sibulisa sizisa lamazwi akwincwadi ye-Exodus isahluko seseshumi elinesine. Intente sizimilise bahlali lamqolo weshumi elinesithathu. Wathi uMoses ebantwini, musani ukoyika, misani nilubone usindiso lukaYehova aya kunenzela lona namhla. Sizisa abahlali lo mazwi enkuthazo emveni kwemini nje. Xa uMoses elungiselela ukuwela ulwandle obomvu namaSirayeli, uThixo ke sali wenza isimanga ngoMoses. Wabumrhole uMoses engumbulali. Wathi kuMoses xa qala umnika amazwi assurance, wathi musukoyika ngoba ndiyakuba nawe. Ngoba bahlala uThixo xa sinika i-assurance, usinika uThixo icebo lakhe elingunaphakade. Sawusizisa la mazwi bahlali basekhaya elitsha emveni kwemini nje. Sithi kwiinkoleko zenu enizifumana kuzo kwatwitla lizwi, musani ukoyika ngoba uYehova ngaphambili nangasemva usiqongile uYehova. Amente ngcwele kaThixo ngoYesu Kristu Nkosi yethu.